Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Honorable Kenneth Chikatata Kwambanandi Katolitori Mfunga Village Headman Katolitori. Anthu ambiri akhala akuyankhulapo pazimene zachitika ku MBC. Ndipo tsokoza kwambiri ulemekezeka unaboka mlepo Kalula ndi civil society ambiri amene achita kundemu mchitidwe woyipa umene apanga achipani cha DPP kudzera mwa anyamata awo. Asathawe udindowu ndi wawo, anyamatawa ndi yawo. Nkona amati mkuyu zodya mwana zinapota akulu. Ndipo pano adividi asachenjere kupanga issue ma press statement ausiru kumaganiza kuti atha kuchenjera pamene anyamatawo anatuma ndi wowo. Chimene chachitikachi kuli ngati kulanda boma. This is coup. National Broadcasting Station ndi malo otetezedwa. Munthu akapita National Broadcasting Studio ndikupeza access yokafika mpaka na pa air ndikujambula live. That's very dangerous. Chifukwa amene amapanga ndokhaukhawu amene ndikuthekera kulanda boma. Ine ni nsondani ntandipange zimenezo ndikupita pa radio kapena kupita pa national television ndikuumiriza onse a security kumene kuja, kuumiriza director general kuti tiye ndipange record. Ine ndikunena nsondani kuti ndalanda boma ali, ine ndi president wanu, ndisankha cabinet within the next few minutes. Imene ndo boma jeno khautu yapita. So okumvawo samatenga zino chimesa chibwana ayi. So zinapanganya madanuwa apangazi ndi za usiru zipanga dent legacy ya His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. For speech ya Professor Arthur Peter Mutharika ni speech imene ili yabwino kwambiri, ndipo amalawi amayembekezera kuti mspeech imene jamutuluka zinthu koma zikanga tanangonena zokuchitika ndi zina. Muri pano wina sakunamizeni amalawi adakali wokwiya. Musaone imene MCP kudzera mwa president athu His Excellency Dr. Lazarus Makasi Chakwera anakupasa ni boma msaganizo kuti anthu mitima yawo ndio khuluka idakali mitima yokwiya. Ndio mugamba zimene zizindu adiriri zote muzimenya anthu mizuza anthu amene kuchigawo cha kumwera amene ali adiriri amene ali MCP mutha kuthamanga inoyo. Chifukwa chigawo cha pakati kuli alomwenso kuli anthu anu adiriri, kuchigawo cha kumwera kulinso anthu anu adiriri, kuchigawo cha kumvuma kuchigawo cha kumpoto kuliso anthu anu adiriri, kuliso alomwe. So zinomupanga ziyo inciting violence. Akadzuka anzanu achigawo cha pakati MCP muyasa ziko lino ndipo nyinsi mungakhale muthamanga muthawa boma yangu ligwa ilili. So nese sitifuna zichitike ayi. Nkona anthu athu amalai Congress Party tikumati mitima mmalo lezani mtima zimene anapanga Chakwera waswa mbiri mdziko lino la Malawi mdziko lonse lapansi sizinachitikepo ngakhale kumapeto. Zisiru za DPP munabwesa propaganda yachabe kwambiri imene inapangisa kuti president wathu asapite kupanga hand over ulamuliro kwa His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Chocha kumbwambo wana kwa nduku chocha usiru wanuo munabwesa propaganda yachabe ya usataniki ya demoniki kuti Chakwera ali ndi poison mmanja. Akapita ukampasa moni AVM ata kumwalira. Propaganda bine mnaipanga usiku wonse wala chinayi ndilo chisa. Zimene zitampangisa AVM ndi ena amene ali ina seko yake kuti aope. Ndi wina anamuimbira phone His Excellency the former president Dr. Lazarus Makasi Chakwera kuti asapite ku stadium choti iniyo DPP simu kumfunefo mfuno kuti mukudziwa kuti wafuna kukapha president. Usiru ndikumbwambwana kwa munthu wakupasa ni dziko nthawi yovuta kwambiri wakusira ni dziko la mulirani
akufuna kupanga transition ya bwino imene dziko lonse lapansi limayembekezera. Ili mukabwa ndi propaganda ya usiru ya demonic ya satana kuti chakwera ali ndi poison m'manja akakampasa moni APM akamwalira pali munthu amene samafa. Ili mzakhani moyo mpaka na muyaya aliyense ngokufa timende ofa ifa anthu. So chifukwa chimene chimunapangisa kuti APM ndi ena apange mantha and wina mwakuluakulu anu anamuimbira foni president wakale kuti usabwere kuno sisi kufuna chifoti wewe ndipo poison manje ufuna ukapha president watu. Serious. Ena senkuti timo muno blanti akale. Ena senkuti tawo akale ku stadium. Mene bwana amatuza tisibwera. Tonse were disappointed. So usiru umene ukumbwa mwana kumene kukumsagazo tiyo mwachenjira msayasi dziko lino. Dziko lino ndi dziko la mtendere dziko lonse lapansi. The president watu hapano Professor Asa Peter Mutharika the president okonda mtendere. Speech yake ya president Professor Asa Peter Mutharika ikuonesa kuti munthu uyu ndi munthu amene wabwera ndi maganizo asopano ofuna kukonza dziko. Even imene wasankhira cabinet yake yoyamba and 4 ikuonesa kuti APM is geared to change this country. Ndiyo omuzungulira mukamapanga za usiru zanu zombwambwana zanuzo iniyo to muthamanga. Ndibwereze ine ndunena ndine Honorable Kenneth Chitatata Msonda village headman Katolitori. Mukayamba zomamenya anthuzo muthamanga. Chwa Central Region kula omwe kuli anu a GDP akazuka achewa muyasa dziko lino. Kumpoto kula omwe kuli anu a GDP akazuka MCP muyasa dziko lino. Kuchigacha kumvuma kumangoti kuzomba kuli anu alomwe kula GDP akazuka Congress muyasa dziko lino. Ino pano mene kunapa ndili Blantyre ndilimo muno kunonso kuno ku Southern Region kuli athu a MCD akazuka amene wino muthamanga iniyo muthamanga ine ndili Blantyre as I'm issuing this yet ndili Blantyre and people are very angry and zine mapangazi palibe anga kupangene defend titokoze kuda adilili machira issue statement koma don't distance yourself from that what has happened. You have to own it kuti zachitika munene kuti ana amene wawa asazambire so ndipo amene achidwa achulanzawo we are going to deal with them. Musanene kuti awasiti kwadziwa mukwadziwa chifanda ana iniyo mukwadziwa chifanda ana. So msapanga issue ma president ndano opusa usiru mkomasanga distance pamene iniyo mumayima pansanja atsogolera ADB ndikumauza amala kuti mukapeza alliance wa MCP mmenyeni muphe inu mapanga makampeni ana ausiru ombwambwana kuti mukapeza alliance wa MCP amene moche inu manene ndo pamisonkhano ya makampeni kuti mufuna kuthana ndi alliance nchewa. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.